Cześć, witajcie w drugim odcinku Samplujemy. Ja jestem Darek, VU z duetu producenckiego Wax Eaters. Do tego odcinka przygotowałem sobie MPC 60, S900 i SP404 MK2 i na tym będziemy dzisiaj robić beat. Więc dostałem 6 płyt. Pierwszą płytą na pewno, którą spróbuję wykorzystać, to jest Poznańska Orkiestra Rozrywkowa. Weźmiemy sobie Na skrzydłach wiatru, nie mam żadnego pojęcia co to jest. I może Jane Harrison jako coś zagranicznego. Tak więc zacznijmy może od zagranicy. Dobra, sprawdzimy Na skrzydłach wiatru. To, co właśnie usłyszeliście, to jest pewna magia związana z moją S900. No i jedziemy z ostatnią płytą. No i to jest pewniak. S900 ma cudowny filtr i wstyd by było nie skorzystać z niego. Bo w starych MPC-tkach jest taki fajny myk, którego niestety MPC 60 nie można zrobić naturalnie, że można wykorzystać tą samą stopę 2 razy, tylko jedna jest filtrowana, a druga nie. Dlatego nagramy sobie tą stopę sfiltrowaną. I podłożymy później na MPC-tce. Można powiedzieć, że prawie czysty werbel. I bardzo ładnie brzmi werbel. Ktoś by pomyślał, że tutaj w sumie nic nie ma. Ale jak się przysłuchać, to jest pusta stopa, bez żadnego dźwięku. No i teraz piękno właśnie takich maszyn, ze względu na to, że nie ma cięcia, nie ma ścieżki, tak jak na przykład na monitorze, tylko tutaj trzeba wszystko ciąć na słuch. Mamy stopę. Wyciągniemy, tak jak mówiłem, ten z filtrem bas, stopa. Dostałem pozwolenie na to, że mogę użyć jakiejś swojej płyty do bębnów, dlatego sobie coś wyciągniemy stąd. Na przykład coś takiego. I zobaczmy, jak zabrzmi z modyfikacją.
Taka metoda do cięcia sampli, żeby troszkę sobie ułatwić, ustawia się pada na note on, czyli tak długo jak się trzyma pad, tak długo leci sample i w momencie, kiedy chcemy wyciąć taki właśnie cichy dźwięk jak hi-hat, no to szybko naciskamy pad. Aż nie będziemy w stanie usłyszeć ciszy przed hi-hatem. Mamy hi-hat. Dobra, spróbujemy sobie ułożyć jakieś bębenki, bo ja właśnie lubię sobie robić na zasadzie takiej, że puszczam sobie sample, mam już jakieś bębny w głowie i spróbujemy coś z tego ułożyć. Stabilne tempo 90. Okej, to już jakoś śmiga. Zadowolony jestem bardzo z tej stopy w 60, bo każdy, kto ma 60, wie, że to mają legendę boom-bapowej maszyny, aczkolwiek one bardzo źle znoszą bas. I ten werbę jeszcze wrzucimy. Dobra, mamy bębenki. Pewnie zmienię formę jeszcze tych bębnów, bo to lubię sobie zrobić pewne bębny, żeby mieć pewną podstawę, ze względu na to, że nie wiem, czy to moja MPC 60, czy to akurat ta 60, czy to akurat wszystkie 60, ale jest tu pewna rzecz zepsuta i pokażę Wam to przy zgrywaniu następnych sampli, ze względu na to, że cały mój setup polega na tym, że gramofon jest podpięty do S900, S900 jest podpięta do SP404, a SP404 jest podpięty do MPC 60 i dopiero później wychodzi na głośniki. Dlatego wszystko, co robię na wszystkich sprzętach, przechodzi przez 60 i jak wiecie, w MPC-kach starszych trzeba było włączyć tak jakby nagrywanie sampla, żeby usłyszeć to, co się odtwarza. Dopiero w MPC 1000, MPC 2500 zrobiono przycisk Input True i to jest to, że możemy sobie działać na MPC, możemy naciskać pady, ale jednocześnie słyszymy to, co ogólnie przychodzi z wejścia MPC-tki. Moja 60, jak się włączy, to nie słychać tego, jak sample grają. Aczkolwiek jeżeli wejdzie się w Sounds 5, czyli podgląd sampla, podgląd brzmienia sampla i potem wyjdzie się z tego ekranu, to moja MPC się jakby zawiesza na tym, że ona nasłuchuje ten sample i teraz mogę robić wszystko, co mi się podoba i nadal słyszeć to, co ogólnie jest. Wszystko to, co leci stąd, leci przez 60 i ona jakby zawiesza się na tym, że cały czas nasłuchuje mi sample. Bardzo jestem ciekawy, jeżeli ktoś z Was ma 60 i czy Wasze 60 działają tak samo, czy to tylko moja jest zepsuta w tak cudowny sposób. Właśnie to jest o tym, o czym mówiłem, że lubię mieć sobie jakieś bębenki, lubię mieć to pewne brzmienie, do którego dążę i wtedy sobie sprawdzam, czy sample na winylu akurat mi do tego pasuje. Dobre rzeczy się robią. Zapraszamy jak coś. Więc teraz jeszcze będzie pitchowanie, tak więc trzeba każdemu z tych padów trzeba powiedzieć, że hej, obniż mi dźwięk o 60 czy 70, tak więc to będzie tak.
Jako że MPC 60 nie ma przerywanych sampli, czyli nie mutują się sample same, tak więc muszę robić na długość, tak jakby samemu grać. A oczywiście nie da się tego zagrać perfekcyjnie, idealnie, dlatego teraz trzeba przejść przez wszystkie kroki, które się nagrało i ustawić, żeby odpowiednia długość była. I nie ma nawet takiej bardzo prostej funkcjonalności jak usuń track, tak więc żeby usunąć track... Ciekawe, czy ktoś na przykład przyjdzie na komentarzach i mi powie, no człowieku, przecież to się robi w ten sposób, nie? Ale ja usuwam track w taki sposób, że nagrywam po prostu pustą ścieżkę, żeby sobie coś dograć. Dobra, bo ja mam na tej... tutaj, ja mam jeszcze ten dźwięk. Jakbym to chciał wsadzić w beat, to jak to wyjdzie? Ok. No i super, to śmigam. Dobra. Dobra, i teraz bierzemy drugą stronę. To dzięki wielkie za dotarcie do samego końca. To byłem ja, Darek VU z duetu producenckiego Wax Eaters i moja MPC 60. Cześć.